Pinngitsaaliilluni atoqateqarnerit kiisalu ukiukitsunik atoqateqarsimanernut unnerluutiginninnerit 2016-imi amerleriarsimasut politiit nalunaarusiaanni erserpoq. Isumaqanngilangali amerlaluttuinnartut kisianni ammanerusumik eqqartorneqalernikuummata, unnerluussisartut amerlatsikkaluttuinnartut. Inuugujoq pingasunngornermi februaarip qiteqqulluinnarnerani Qanorooq isiginnaarluarisi. Kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorsimanerit politiinut unnerluutigineqartartut amerlisut Kalaallit Nunaanni Politiit 2016-imi pisut pillugit kisitsisaataanni saqqummeqqammersumi maluginiagassaanngitsuunngilaq. Pinngitsaaliilluni atoqatiginnissimanerit, ukiukitsunik atoqateqarsimanerit, kannguttaatsuliorsimanerillu politiinut nalunaarutigineqartartut ikileriarsimanngillat. Pinngitsaaliilluni atoqateqarnerit siornaak 2015-imi 134-upput, 2016-imili 151-inut amerleriarsimallutik. Suli 15-ilineqanngitsunik atoqateqarnerit siornaak 31-upput, siornalu 2016-imi 79-inut amerleriarsimallutik. Kannguttaatsuliorsimanerillu 2015-imi 115-iusimasut, 2016-imi 142-nut amerleriarsimallutik aamma. Pinerluttunilerinermilu kisitsisit taamatut amerleriarsimaneri ajunngitsumik nalilerneqarpoq. Inuiaqatigiinni ammanerusumik oqallinnerulersimanerup kingunerisaanik kalerriutiginnittarnerit amerleriarsimasut eqqartuussisusutut illersuisartup oqaatigaa. Kinguaassiuutitigut pinerlunnerit eqqartuussivimmi suliarineqaraangata Ulrik Blidorf eqqartuussisusutut illersuisuusinnaasarpoq. Kalerriutiginninnerillu amerleriarsimaneri maluginngitsuunngilaa. Malunnartumik amerlatsikkiartorput eqqartuussivimmi annguttartut kinguaassiuutitigut pinerluutinik tunngasut. Siornaak 2015-imi kinguaassiuutitigut pinerlunnernik kalerriutiginninnerit 295-iupput. Siornalu 29 procentinik amerlillutik 381-iullutik. Naak kinguaassiuutitigut pinerlunnerit kalerriutigineqartut amerligaluartut kinguaassiuutitigut atornerluinerit amerliartorsorinngilaat. Isumaqanngilangali amerlaluttuinnartut kisianni ammanerusumik eqqartorneqalernikuummata, unnerluussisartut amerlatsikkaluttuinnartut. Ulrik Blidorf isumaqarpoq ammanerusumik eqqartuisoqartalersimanera ajunngitsuusoq. Ammanerusumillu eqqartuisoqalernissaanut aqqutissiuussisoqarsimanera peqqutaalluarsinnaasoraa. Meeqqat illersuisuat taanna pilersinneqarmalli malunnarpoq alloriartoqartoq annertuumik. Atuarfiit, suliffeqarfiit, sumi tamaani ammasumik eqqartorneqaraluttuinnarami. Taamaattumik aamma soorunami unnerluussisut amerlatsissapput taassuma kingunerisaani. Kinguaassiuutitigullu pinerlussimasut inuttut assigiinngitsuusinnaasut sulinermini naammattoortarpai. Arnaasinnaapput angutilluunniit ukiuilu assigiinngitsuusinnaasarlutik. Sulerisuuneri ilinniarsimasuuneriluunniit aamma assigiinngillat. Suliffeqarfimmi kanngutsaatsuliornerit qanga, qanoq oqassuunga, matoorneqartartut aamma massakkut suliassanngortalernikuupput. Taamaattumik ajornartorsiut ataatsimut isigalugu inuiaqatigiinniippoq. Nunatsinni sumiluunniit, kinaluunniit, tassunga killittoortarpoq ajoraluartumik. Sexolog Ulrikka Holm tamassa. Qujan. Ulrikka, kinguaassiuutitigut pinerlunnerit nalunaarutigineqartartut amerleriarsimapput. Eqqartuusserisullu uani aatsaarluinnaqqissaaq oqaatigaa tamakku tungaatigut ammanerusumik oqallinnerulersimanerput iluaqutaasimasoq. Kinguaassiuutitigut atornerluinerit ammasumik oqallisigineqartarneri illit sexologitut tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Isumaqarpunga iluaqutaasimasoq, kinguaassiuutit eqqartorneruleratsigit. Aamma nalunngilara soorlu sineriammi angalagaangama, soqutigineqartartorujussuuvoq kinguaassiuutitigut peqqinnarnerusumik qanoruna inuulersinnaasugut. Taamaattumik aamma kinguaassiuutitigut negativit taakku atornerlugaanerit ersikkiartorneri aamma malunnarput. Amerlaneruleriartornerit taamatut unnerluutiginnittarnerit. Qanoq inunnut sunniisarpa qanoq? Una amerlanerulernerit ajoraluartumik qujassutigisariaqarparput. Misigisaramik kannguttaattuliorfigineqarnikut, kanngusunnermik annertuumik peqartaramik. Taamaattumik aamma amerlasuut unnerluutigineq ajorlugu. Taanna unnerluussat amerlanikuuneri qujassutigissavarput. Ulaaikka tassuugunnguaq uterfigissavatsigit. Naak kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliornerit kalerriutigineqartartut amerleriarsimagaluartut suliassat naammassinagit illuartiinnakkat amerlapput. Pinngitsaalineqarlutimmi atoqatigineqarsimasut, atoqatigineqarsimanerartut ilaasa politiinut nalunaarutaat naammassineqarneq ajorput. Siorna 2016-imi aalajangiinermi 100 procentini 29 procentiinnaat pisuutinneqarlutik eqqartuunneqarput, 9 procentit pinngitsuutinneqarlutik. Suliassalli affaa sinnerlugit tassa 62 procentii naammassinagit illuartinnarneqartariaqartarsimapput. Tassa suliassat naammassinagit illuartinnarneqartarnerannut peqqutaanerpaavoq kalerriutigineqartartut uppernarsaatinik amigaateqartarmata. Ulaaikka, taamatut kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliornermi kalerriutigineqartartut amerlisimagaluartut suliassat naammassinagit illuartinnarneqartartut amerlasimapput aamma. Affaa sinningaatsiarlugit uani 62 procentii. Tamanna inuttut unnerluutiginnittumut qanoq sunniuteqarsinnaappat, ila unnerluutiginnikkaluartumut? Kingunipiloqartarpoq. Kannguttaattuliorfigineqarnikkut annertuumik tarnikkut innarlerneqartarpoq. Taamaattumik aamma taanna suliaq, tigussaasumik suliaq inerneqannginnera aamma kingunipiloqartarpoq. Pimoorusneqartutut misiginngitsoortarput. Soorlu qanoq pimoorunneqartoq? Una eqqarsaatigivara, unnerluukkaluarlugu susoqanngilaq. Ila kinguneqanngitsutut isiginiarneqartarpoq. Misigissutsikkullu aamma innarlereernikuusarmata ila kanngusunnermi imminut pisuutinnermi peqareerlutik aamma una suliaq inaarneqanngilaq. Sunaluunniit suliaq inaarneqartut pisariaqartarpoq inissiiniaraanni qamuuna ilukkut. Tassa suliassanngortitsigaanni uppernarsaateqartariaqarneq tassani pingaaruteqarluinnaqqissaassaaq. Taamaattumik aamma pingaaruteqarluinnartuuvoq una ingerlaannaq napparsimaffeqarfimmik saaffiginninnissaq misissortinnissarlu. Suliaq naammassineqanngitsoq inummut kingunerlinnassaartoq oqaatigaat. Taamaakkaluartoq inuk taamatut qanoq unittoortitsisimasoq suliassiisumik qanoq iliorsinnaava ingerlariaqqissaguni? Tarnip nakorsaanik oqaloqateqarneq pingaaruteqartarpoq. Kinaluunniit kannguttaattuliorfigineqarnikoq taanna pisariaqartittarpaa. Aamma uku Danmarkimi ingerlasut seksuel misbrugtit katsorsaaveqarput, aamma nunatsinni taanna katsorsaaveqalernissaa soorunami kissaatiginarpoq. Ajornartorsiut taama angitigisoq. Sexolog Ulrikku Holm, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq ilissilu. Camp Century is one Amerikamiut sakkutooqarfigisimasaani sermersuup ilaani Camp Centurymi mingutsitsisimaneq maani danskit naalagaaffianit misissuiffiginiarneqalersoq nunanut allanut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup aviisimi allaatigisami AG-mi ullumi saqqummertumi allaaseraa. Danskit naalagaaffiata Camp Centuryp eqqaani avatangiisinik peqqissutsikkut qinngornerillu pillugit mingutsitsisimaneq pillugu misissuinissaat naalakkersuisunit februaarip ulluisa qulingiluaanni akuersissutigigaat Qujaukitsoq ilaatigut allappoq. Kalaallit immikkut pineqaatissinneqarsimasut parnaarussivimmiillu Herstedvesterimiit Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfittaassamut nuunneqartussat pissutsit immikkut illuinnartut atuutsillugit aatsaat peqqissimasinnaatitaassasut Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaraluit Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen taama isumaqarpoq. Peqqissimasinnaatitaanissarli nunatsinni pinerluttulerinermi inatsisip allanngortinneqarnissaanik Inatsisartuni suliarineqareerpat Folketingimi inaarutaasumik suliarineqassanersoq suli nalunarallarpoq. Kommune Kujalliup inunnik isumaginninnerup iluani meeqqanik inuusuttunillu sullissinera naammaginanngimmat isumaginninnermut naalakkersuisoq Sara Olsvig naalakkersuisuusimasumit maanna isornartorsiorneqarpoq. Kommune Kujallermi meeqqanik inuusuttunillu sullissinerup annertuumik amigaateqarnera taamatullu meeqqat atugarliortut inuunerannut peqqissusiannullu toqqaannartumik kingunerlussinnaanera isumaginninnermut naalakkersuisumit nalilerneqarpoq. Meeqqalli inuusuttullu qanoq atugarliortiginerat nassuerutigineqareernerani taava erniinnaartumik iliuuseqarnissaq pisariaqartoq isumaginninnermut naalakkersuisutut tunuartitaaqqammersumit Martha Lund Olsenimit oqaatigineqarpoq. Tassa upernaaq inatsit nutaaq atuutilernikuuvoq. Inatsisartut akuerinikuuaat kommunit meeqqat inuusuttullu naammaginartumik illersorsinnaanngikkunikkit iliuuseqarnermikkut taava periarfissaasinnaasut kommunit akisussaaffigigallarnissaat ilaatigut. Taamatut sakkortutigisumik oqaaseqaruni isumaqarpunga aamma arlaatigut iliuuseqartariaqarpoq. Taamaaliornianngikkuni arlaatigut kommuni aamma tapersersortariaqarpaa annertuumik. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Sara Olsvig Inuit Ataqatigiit nutaarsiasseqartitsivimmiit akissuteqartissallugu attaviginiartuartaraluarparput sulili iluatsinnatigu. Korea Avannarlermi kisermaassilluni naalakkersuisup Kim Jong-unip affarmik qatanngutaa Kim Jong-nam Malaysiami mittarfimmiilluni toqutaavoq. Korea Kujallermilu pinerluttunik paasiniaasartut Korea Avannarleq matumani qatanngutaa Kim Jong-un qoqassiilluni inuarnissamik pilersaarusiorsimasutut pasillilerpaat. Arnat marluk toqunartutortitsisimasutut pasineqartut Reuters allappoq. Kim Jong-nam Korea Avannarlermi kisermaassilluni naalakkersuisuusimasup Kim Jong-iliugaluup angajullequtigaa Korea Avannarlermi siuttussatut piukkuneqarsimagaluarpoq. Nunanili allaniittaqattaareerluni nunap aqunneqarnera isornartorsiorsimavaa. Tamatumalu kinguneриgunagaanik nunami kisermaassilluni siuttunngunngitsoorpoq. Kalaallit Amerlasuut annermik silamiutaasut qularnanngitsumik ulluni makkunani qiianiartut nunarsuup illuatungaani pissutsit allarluinnaapput. Australiamimi imakiatsigaaq uani takusinnaasatsitut politiit biilimik qaanni allaat manniliorsinnaallutik. Nunarsuup illuatungaani ukiorisseruttortugut Australiami maanna aasarisseruttorpoq. 45 gradillu tikillugit allaat kiassimalluni. Kulturip illorsua Katuaq ullumikkut ukiuni 20-ni nalliuttorsiorpoq. Tamannalu malunnartinniarlugu illorsuarmi ullumi pikialaartitsisoqarpoq assigiinngitsunillu aliikkusersuisoqarluni. Aana Klovni Miki meeqqanut aliikkusersuileruttortoq. Taassuma saniatigut nalliuttorsiornermi kaffillertoqarpoq meeqqanullu aliikkusersuitsinermik Hinnarik aamma Katrine Junior Woverimiit aliikkusersuipput meeqqallu persuarsioqataapput. Suleqaterpullu Nathan Kreutzmann maanna Katuamiittut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Naatat ullumi pisunut malinnaavutit. Sorpassuaqartoruna, sorpassuaqartoruna? Tassa ullaap tungaaninngaanniit assigiinngitsorpassuarnik, tassa meerannguaniit inersimasunut assigiinngitsorpassuit maani aaqqissuussaanikuupput. Massakkullu immaqa tusaasinnaassuinnarsivarsi qamani qaaqqusanut ilassinninneq aallartereerpoq. Pattappalaannguaq, tassa Glenn Møller taqqamani ataatanilu Pele Møller qaaqqusanut appisimaassimaarlutik qamani piareersaleruttorput. Massakkullu aamma maani Nuummi innuttaasut isiginnaagassiamut nalusuunerup taarnerani tassa nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussamut isiginnaarlutik aamma isaallattaalereerput. Taannalu isiginnaagassiaq aatsaavissuaq nunatsinni tamanut ammasumik takuteqqaarneqassaaq. Naalaat uali ingerlanerani aamma inersimasunut aliikkutassaqartitsisoqarsimavoq. Kikkut aliikkusersuippat tamatumani? Tassa uali ingerlanerani aliikkusersuisut assigiinngitsorpassuupput, ilaatigut Ulf Fleischer aamma Eigil Petersen appisimaarput. Aamma maani Nuummi isiginnaartitsisartut NAIP aliikkusersuipput. Aliikkusersuinerli tamaanga killissanngilaq, unnuup ingerlanerani aamma soorlu Kimmernaq aamma Frederik Elsner, massakkullu appisimaartut Glenn Møller ataatanilu tassa Pelle Møller Band appisimaarumaarput unnuup ingerlanerani. Katuaq tassa ataatsimoorfissuuvoq, filmertitsinerit, tusarnaartitsinerit, assigiinngitsut ataatsimeersuarnerit maani ingerlanneqartarput. Massakkullu ilanngutassiaq takulaartigu qanoruna Katuaq nunatsinnut pingaaruteqartigisoq. Aamma qaaqqusat takusinnaavasi isaasut saqqarmioqarput Katuap ilisarnaataanik atiminnillu pillit. Ukiut 20-t matuma siorna, ulloq februaarip 15-iat 1997. Sakkut. Tassanigooq inersuarmi inuit 509 isersimasinnaapput. Kulturip illorsua Katuaq persuarsiorpalaartumik atoqqaartinneqarpoq. Ullumi 2017-imi Katuaq aana nalliuttorsiutigineqartoq. Uku arnat marluk kulturitsinnik pingaartitsisuupput, illorsuarlu eqqaamasaqarfigineqarpoq. Tassa eqqaamanerpaarpaavara filmi siulleq orniguffigigakkit isiginnaariartorakku Independence Day. Taamani Københavnimi najugaqallatsiarnikuugatta. Taava takoreertorsuullugu Independence Day kammalaatigalu isiginnaariarparput. Katuaq nutarsillugu. Misiginiaannarlugu. Makka Kleist isiginnaartitsisarnermigut isiginnaagassiornermigullu Katuami sulisarpoq. Soorlu uani isiginnaagassiaq Ukaliatsiaq 2007-imi piareersaraat. Isiginnaagassiornikuuvugut Katuaminngaanniit qinnuteqaramik ukiut qulinngortorsiornerani allassinnaannginnertut. Inuiattut siuariartussagutta pingaartitsisariaqartugut isiginnaartitsisartoq misilittagartooq isumaqarpoq. Inuiattut immitsinnut isigerusukkutta immikkoorutilittut oqaatsivut kulturitsinnullu inooriaatsitsinnullu takutitseriaatsitsinnut tunngasut aamma aalluttariaqarpagut immikkut. Kulturillu illorsua kinaassutsitsinnut sunniuteqarluarnerarpaa. Inuiaqatigiit kulturikkut immikkut peqanngitsut inuiaqatigiit taaneqarsinnaannginnamik. Taamaattumik pingaartupilorujussuuvoq massuma timitalerneqarsimanera Katuaq. Mannami illorsuaq Kalaallit Nunaannut tamarmut iluaqutaavoq. Misigisimavunga Nuummuinnaanngitsoq pingaaruteqartoq, kulturikkut assut pingaaruteqarpoq sinerissami aamma tikerartaramik. Sinerissami qaaqquneqartarput, nipilersortartut, inngertartut, eqqumiitsuliortut. Taamaammat sinerissamut aamma pisooqataavoq, pisuussuseqaqataavoq. Tassa massakkut maani Katuami pisortaq Julia Paas nikorfaqatigaara. Julia Paas, siullermik nalliuttorsiornissinni pilluaritsi. Ja, qujanarujussuaq. Katuap nalliuttorsiutigineqarnera, tassa ukiuni 20-ni massakkut nalliuttorsiutigineqartoq, sinerissami qanoq malugineqassava? Tassa ukioq manna pilersaarusiorpugut suliniutit projekti annertungaatsiartunik. Tassa ullut makkunani nalusuunera taarnerani massakkut takutinneqarpoq Katuami. Aamma sinerissamut angalaartissavarput Upernavimmut, Sisimiunut, Aasiannut Ilulissanullu. Taava aamma kingusinnerusukkut september, nej, utoqqatserpunga, juni aappaani nipilersukkat atorlugit isiginnaagassiaq pissanganartoq siullermeersumik takutinneqartussaq Juaaka Lyberth pilersitaa una oqaluttuaq CD-liaa tunngavigalugu tassa isiginnaagassiarineqartussaavoq. Tassa Tamanna qilanaarisorujussuuarput aamma angalaartissamaarparput illoqarfinnut arlalinnut, soorlu Kujataanut aamma Sisimiut, Aasiaat, Ilulissat, taavalu sapinngisamik aamma anguniarsarissavagut Uummannaq Tasiilarlu. Julia Pasch, qularnanngilaq aamma Kalaallit Nunaata sinnerani qilanaarutissaqarluartut unnumut nuannisarluarukutsoorisi. Qujanarujussuaq. Naggataatigut oqaatigiinnarsinnaavarput unnugu tassa nalunaaqutaq 10-nut Katuap silatinnguani qummoroortarnissaarsuaqarumaarmat. Nathan Kreutzmann, qujanaq paasissutissiininnut, unnugulu allaaqqissuup ataani qummoroortarluarnissassinnik, qummoroortarluarussilu, qummoroortalerussilu alutornarluarnissassinnik kissaappassi. Nunap sinnerani, ungaassaaq, nunap sinnerani aamma Nuummisulli allaaqqitsigissanersoq tassuugu silamut ilimasaarummi paasisaqarfigisinnaassavarput. Tassalu ullumikkut Qanorooq, unnussiorluassimaarniarisi.